Lauh mv zoux gong, zoux daaih kouv dingc. O, kouv nyei mangc gaax, lamh deix mungz aqv. Zoux gau zoux, zuqc dingh dangh mangc gaax. Maaih mv bung deix naaiv, zoux mv gaengh duqv maeqv cuotv deix naaiv. Zuqc mbietv nzengc njiec daaih liuz se, hngaqv nzengc njiec daaih liuz se daaih maanc ndui jienv ndau liuz deix daaih maanc siou. Maaih camv gau. Deix naaiv oix zuqc mbietv nzengc lorqc, mbietv mv gaengh duqv nzengc. Laengz zingh meih mbuo. Gaax ziex daaih mangc fioux cun lorqc, mangc gaax fioux naaiv, se fioux hun naaic, mv zeiz cun lorqc, fioux hun. Wuov deix maengx deix ndiangx wuov, huaav diuh ndiangx naaic zuqc gaatv maengx guangc. Liuz ndau deix zuqc gaatv deix guangc. Baac daaih gaatv gaengh hingh daaih yie mangc gaax lorz duqv hlang daaih borqv jienv taux ndau daaih nongc fai faah gaatv. Laengz zingh. Zuiz naaiv njiec loh naaiv. Zuiz naaiv yaac zuiz mv njiec naaiv. Longc longc, longc ceix naaic. Deix hnangv muonc nzengc hnangv lorqc. Yie naaiv buoz-ndoqv muoqv mv duqv nyei. Mingh gaax naaiv buoz-ndoqv muoqv mv duqv nyei, gaax ongx nzengc. Hnangv haaix? Hnangv naaic ndiangx caux jienv la'fapv. Nzengc lomh nzuqc. Gauh zuqc mbietv taux nzengc gaax. Mbietv guangc. Ih gaeqv douz wuov. Ih gaeqv douz wuov. Ih gaeqv douz wuov. Yie ndau ga'naaiv. Norm liuh qorng, zorqv cuotv daaih ziouc maaih zoux liuh qorng. Naaiv gaatv taux ga'ndiev. maiv duqv buoz-ndoqv mun aac, yie mbuo maah. Meih mv zuqv yie. Naaic hnangv mau gorx daic ninh deix naaic. Zuqv yie hnangv sai, zuqv yie naaic, yie baac baac nyei zorqv nzuqc daaih hnangv. Mv zuqv yie hnangv fim hnangv deix nyei norm hnangv. Ih hnoi zuqc liuz norm maanc ndaamv liuz gaatv naaic liuz cuotv cunx nor, zungv hlo zuqc gaatv guangc. Hlo zungv hnangv. Zuov duqv gaengh hnangv maah, liuz zuov maaih hitv deix daic nor, mv haih ziangh daaih nyanc, mbuo zuangx ziangh wuov deix lauh haic zuov duqv nyanc. Naaic loz naaic zuov duqv hnoi, wuov deix zungv gaengh ziangh deix nor, ziangh deix jiu deix nor. Guaengv daic oc. Orv yietc ndie daaih, gaam daaih mv njiec lorqc. Naaiv se funx maiv qaqv aqv oc. Gorngv maaih qaqv nyei hnangv, mbapv deix laaix mv maaih qaqv nyei. Naaiv gengh gox daaih gengh maiv henv aqv. Qaqv ndortv nzengc mi'aqv loh, mv maaih loh naaiv. Mbuo yaac qaqv yaac mv maaih. 80 ong naaiv daaih mv henv lorqc. 70 taux lunx deix nyei. 80 ong gox deix loh. Cuotv zaih nyei baac nyanc kuv nyei. Jiux lai la'haiz kuv nyei. Jiux orv mv zeiz jiux lai lorqc. dien daaih loh. Bieqc duqv njang dien daaih loh. Gox daaih gengh yaac aax qaqv yaac mv maaih aax qaqv maengc mv maaih. Mbuo mienh naaiv gengh kuv lunx kuv gox gengh gox daaih gengh kouv gauh. Zoux nyungc yaac maiv maaih aax banh zeic, maiv aax qaqv. Mangc jienv kuh longc dangh qaqv, kuh longc qaqv nyei hnangv i nzuqc mv baac mv maaih qaqv buoz naaic yaac aax qaqv yaac mv maaih. Za'gengh qaqv nqaai nzengc mi'aqv, nzengc mi'aqv. Corc maaih huaav deix ndiangx mv gaengh duqv gatv. O, naaiv gengh ndau gau. Ziux duqv ndau gau, mangc gaax yietc mong lengh aqv naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh.